Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана тхан съёмочни тоба ХьошалгӀахь ю, Ахьмад-Юртахь, АлхановгӀеран доьзалехь. Ткъа вайн къамелехь дакъа лоцуш ю муниципальни бюджет юкъардешаран хьукматан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах лоьмар цхьаъ йолчу юккъера ишколан хьехархо, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу орденан кавалер Алханова Рамиса. Рамиса, баркалла хьуна тхан съёмочни тоба тӀелацарна. Ларамца нисделла хьо йолчу хьошалгӀа тхо дахкар. ХӀокху деношкахь хьуна деза доккха совгӀат дина-кх вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу орденца. Ас сайн цӀарах, тхайн съёмочни тобан цӀарах, тхайн телеканалан цӀарах даггара декъалйо-кх хьо совгӀатца, Рамиса. Дела реза хила. Ахьмадан цӀарах орден бохуш долчу эцу дешнаша сан юьртахочун кхоллам гайтина ца Ӏаш, хӀо мехкан къоман кхоллам, къоман мехкан истори гайтина. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Соьца сан бераллехь соьца кхиъна волу кӀант орденца суна совгӀат хилира цуьнан цӀарах. Вай, цундела вай мохк бу, мотт бу, къам ду. И кхо хазна ларъян вай къонахий бу, Дала мукъалахь. Дала Ӏалашвойла Рамзан, аьлла лаьа суна. Рамзан винчу воспоминанешка йоьцу, Рамзан дуьненчу ваьлча Ӏуьйранна сан нана хи эца яхана шовдан тӀе. ТӀаккха Рамзан ден-нана еана Ӏуьйре хи эца бахана уьш. ТӀаккха Рамзан ден-нанас аьлла тхан нене хьанех, тхоьга сийсара хьаша веана-кх аьлла. Ткъа тхан нана хи эца охьатаьӀна хилла, чами чохь шовдан чуьра хи оьцуш. ТӀаккха и шовдан чуьра иштта хи хьала а еана, тхан нанас аьлла: «Везан Дела, воккха Дела, хӀара хи санна беркате а, тӀаккха дуьненна везаш кӀант хилийла Рамзанах», аьлла. ТӀаккха сан нана хийла стаг яра, доӀан жоп лур долуш болчех яра. Дала, тӀаккха тхан нанас алара, сан доӀан делла жоп дай и Рамзан олий, ша дӀаялале, хӀинца йолуш яц иза. И жима волуш дӀаяхана, и хийцамаш гира цунна. Дала декъал бойла уьш массо а. Ахь хӀокху Ахьмад-Юртахь школехь бераш нохчийн мотт, литература а хьоьхуш долу 55 шо ду-кх. Мел дукха зама ю иза, мел дукха хан ю иза. Ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх иза. И хьехархо, да-нана дӀадаьлча, оцу беран уггаре коьрта хьехамча ву-кх. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, хьо вайн мехкан ден Ахьмад-Хьаьжин Рамзанан хьехархо хилла ю-кх. Хьан ойланашкахь муха висина иза? Рамзан къаьсташ варий шен нийсархойх? Дешархо санна муха висина хьан эсехь иза? ЧӀогӀа самукъане а волуш, тӀах аьлла а волуш, иза, и шегахь болу и гӀор, ницкъ жимачохь дуьйна унах цӀений тӀах аьлла сема бер дара. ТӀаккха сацам, тем хала дара цунна ӀатӀа. ӀатӀе бохучух ца кхетара иза. Охьадахка куьйгаш ӀатӀе аьлча, хӀу, олий охьадохкий, уже 2-3 минот ялале, со кӀадвелла, со иштта Ӏам ца ло, иштта Ӏан мегий, иштта Ӏан мегий олий, чӀогӀа тӀах аьлла бер дара. ТӀаккха дог комаьрша бохий ахь, и жима волуш дуьйна, хаало кхин хьуна, школьный столовый чу даханчу хенахь цхьа коржикаш хилар. 8 копеек йоккхуш коржикаш а, цуьнца цхьа стакан лимонад лора. И шегахь мел долу сом эцу коржикех царна иза берашна дӀа а йоькъий и коржикаш. Шена юха цаьрга йоьхуш хилар, цхьа хан яьлча, царна оьций, иштта комаьршаллица вара. ТӀаккха цхьа нохчалла дац, и чӀогӀа хӀинца юха дагадогӀу суна иза, цуьнан и нохчо хилар. ТӀаккха цунна чӀогӀа хазахетара марха досте. А хӀетахь вай магийна ма дацара иза, и къобалдеш дацара иза, дийнахь цӀахь Ӏийнара карикатураш, там, газеташ, стенгазеташ дора оха. ТӀаккха юха стенгазеташна дийнна цуьнан охота хилар, цуьнан шина-кхаа дийнахьа стенгазеташ шен одноклассникашна, кхечарна, марха къобалдан бахана, и сумка а эцна, карахь и йина йолу рисунок дӀа ядо гӀерташ тхан и газета дадо гӀерташ. Иза способный, чӀогӀа способный хӀуманах кхеташ вара. ТӀаккха нохчийн маттахь хӀинца хьастагӀа хӀокху школе веанчу хенахь, цо еш дагахь Ӏама йийцина йолу стихотворени, хӀинца уже школьный программехь яц иза, дагайогӀу суна хьалхалера хан бохуш, иза дина стихотворени, оццул дика память ю цуьнан. ТӀаккха юха и вай хьажа, и йист ца елла-кх цунна аьлла, со йист хилча, сан шича ваша боху, хӀинца кхо-де хьалха. Цунна мичахь дистур ду иза, цуьнан мел дика память ю хаьа хьуна. Случайно аьлла долу цифра лаьтта цунна мел деха хиларх дагахь. Иштта Семи ира вара шен дас шен доьзалехь ийман чохь кхиош кӀант вара, кхио ма веззара. И дий а бер тхуна хьалха хӀу чекхдаьлла ду. Цуьнан ваша Зеламха, сан хӀокху кертахь волчу кӀентан хенара, и ши друг вара, ши хьеший бара, одноклассникаш бара уьш. Цхьана хӀокху хьан вогӀуш вара и кӀант. Иза валла вара, и Зеламха, шен са дехчунна дӀалур долуш, и са мичахь ду ца хууш, майра кӀант ма вара иза. Дала декъал войла иза. Диссало суна, сан хаза футболка, эцна дас еана футболка. Зеламха, ма хаза ю и футболка аьлчи, дӀа ма яккха, дӀа ма яккха аьлла, шен дӀо пхьона и ду тхан цхьа жима хилла долуш. И чохь дӀа а яьккхина, сан кӀантана и хьа а елла, тӀехь хӀума а йоцуш, цӀа ваханера и тӀехула пиджак кхоьллина. Иштта комаьрша и кӀант вара. Майра вара, комаьрша кӀант вара. Цхьа губар чу салаш хоьхкуш. Эццахь цхьа дика милчак верг, дика кхоьруш воцург, салаз тӀе нис чу хаккхалуш бара тхан нана йолчу и. Церий тхо цхьа уллехь ду тхо цӀахь Ӏаш. Юха, ну, цхьамме бертал дӀа а вижина, и салаз хаккха ца вахьара. Зеламха хьахийчина, цуьнах лаьцна верг дахло кхийса сайна дукха веза дела. Бертал а вижина, и салаз и чу хаьхкина цо, тӀаккха юха и саьнгара чу кхетча, уже тӀаккха цергаш лазийна цӀий деанера цунна. ТӀаккха тхан нанас чу вига, хьоьстуш вара и: «Ва, Зеламха, ца бехара хьоьга, ларлолахь, Зеламха, ца бехара хьоьга», аьлла. Эцу цӀийш юккъе хила воьлуш ву шена и, цо и йиш лекхча. Иштта ваша вара, тӀаккха ши йоӀ яра школехь. Массо а хӀуманна тӀехь шайх масал эца мегар долуш. Берг иштта доьзал Аймани тахана еа санна хета суна тхайн лула. ЧӀогӀа хаза йоӀ яра иза. Цхьа таьӀна сийна, цхьа хӀорда санна бӀаьргаш болуш, цхьа хаза улыбка йолуш, массо а хьийса эхара, Ахьмада ма хаза йоӀ ялийна, хаза зуда ялийна бохуш. Иштта царах Рамзанах дийца ваьлча, цуьнах лаьцна муха дуьйцур ду, цуьнан да ца хьахош, цуьнан нана ца хьахош, цуьнан йиша-ваша ца хьахош, царна юкъехь кхиа ма вара и. Цаьрца сложиться дина ма ву иза. Адамалла цуьнан, цуьнан дин а, цуьнан ийман хилар а, массо а хӀума а. ТӀаккха Ахьмад сан бераллин накъост вара, цуьнах лаьцна со дийнахь-буса дийца. Шорта дара дийца долуш дара. Иштта и кӀант ву-кх иза, тахана цундела. Вай юха баккхас, вай къам ду, мохк бу, вай мотт бу. ТӀаккха вайн массарна гуш ду-кх Рамзан оццул жима волуш бер бос бале, шена ша хьаэцна долу деза дукъ цо дӀа муха лелош ду. Цунна атта ма дац, цунна хала ма ду. Жима ма вара иза, хӀинца а воккха вац иза. Дала гӀо дикха цуьнан. Дала мукъалахь, Дала Ӏалашвойла иза, вон мел долчу. Хьан иштта дийца бакъо ю, и бакъо ахь яьккхина дуккха а шерашкахь ахь беш болчу балхаца. ХӀинца оцу дешархой дика накъостий хила хьадогӀуш ду шу. Нохчийн къоман кхане хьехархоша кхиош ю. ТӀаккха Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзан, цуьнан доьзал, церан бералла, церан дахар дӀадахана юрт ма ю хӀара. ТӀаккха и бералла дӀа школехь ма йоьдура Миса. Шун хьехархошна хьалха дӀадолуш ду тхан 10 шо. И бералла а ю. ТӀаккха ва хуьлу хӀуш, воккха хила хьо. ТӀаккха дахар некъ хорже дӀадоьлху тхо массо а. Ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх и, Рамиз, Дала дуккха а даха дойла шу зеделларг долу хьехархой. Тахана ма дуккха хӀума ду хӀинца шу оцу къоначарна уллехь долуш, шайгара схьаэца царна масал долуш, шайн хьанал къахьоьгуш ду-кх шу. ХӀинца мел дукха хан ю, 55 шо. Цхьа стаг кхуьуш волу хан ю-кх и, Рамиз. Цундела хӀинца со тешна ю вай лараме телехьовсархой хьоьца реза хир бу-кх, Рамиз. Рамзан Ахматович жима волуш дуьйна дӀа комаьрша вара боху ахь. ХӀинца тахана цо дӀакховдийна и комаьршаллин куьг вайна гуш ду-кх. ХӀинца и фонд Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу. Вай регионе и йоцу дуккха ю-кх, Рамиз. Дуьненахь и гӀо оьшуш болчу нахана и комаьршаллин куьг дӀа а кховдийна Ӏаш бу-кх уьш, Аймани Нисинан коьртехь йолу и фонд. Цара деш дерг доккха хӀума ду-кх. ХӀинца хӀора шара мел ша сиха хиларх, шен мел яккхий проблемаш хиларх, Хьалхарчу сентябрь хьалхарчу дийнахь, тӀаккха 25-чу майхь, хӀокху метте хьа а вогӀий, мел сиха хиларх, эцу берийн дог иракарахӀоттадой, тхо хьаста а хьостий. ТӀаккха и керта хьа вогӀучу хенахь дуьхьал яхана маравала лууш Ӏа со, тӀаккха юха ша тӀе а вогӀий, сан дог оьций, со мара а юьллий, хӀун ду, муха веа хьо? Аьлла, ас аьлла цуьнга: «Рамзан, суна-м даима со хӀокху эхь ма хета, со даим хӀокху хилча», аьлла. Ахьа хӀун дуьйцу хаьий хьуна, хьо хӀокху ца хилча, шена хӀара меттиг яьсса хир ма ю, аьлла. Иштта дог оьцуш ву. ТӀаккха вайн республикехь цо деш дерг гуш ду-кх вайна. Уьш шаьш иштта, уьш комаьрша нах бара, шайн дайшкахь дуьйна. ХӀетахь уггар тоьлла даар массерчохь и тӀо тоьхна берам бара. И тӀо ле боцуш хилар, ле кӀезиг тохара иза. ТӀаккха церан чохь санна, мерза берам оха алар, вай дитар гӀур ду, ненах и алар оха, берам баа, церан берам мерза хуьлу олий. ТӀаккха юха Ахьмад-Хьаьжин да тхо лулахь дара, тӀаккха тхо да воцуш хиле терра, хӀетахь да воцу адам, хала дара да воцуш кхио, хӀинца болу хӀара аьттонаш бан бацара. ТӀаккха юха тхо иштта юучун хӀуманна тхо меца хиларна кхерара, Рамзан ден да вара иза. ТӀаккха юха тхан нанас аьллера тхоьга: «Даим яам юуш цаьргахь ма Ӏелаш, эхь ду шуна, тӀаккха ша да воцуш тхо кхобуш долу дела, меца ду, моьттар ду», иштта хилла-кх цуьнан тхан ненан. ТӀаккха наггахь дов дара-кх тхо цара яам яа, охьаховша, охьаховша аьлча. Валлахь, бакъ ма ду хьуна иза. И Ахьмад тӀаьхьа ма ваийтора цо тхуна церан дас. ТӀаккха тхан нене элира цо, мохь тоьхна хилла, ахьа хӀун дийр дара, хӀокхаьрга хьашт доцург дийцахь, мегар дац хьуна, хӀара бераш Ӏад диталахь, элира цо. Иштта чохь кхиа ву иза, цуьнан кхечу тайпана и хуьлийла дац, и цуьнан комаьршалла яц, цуьнан комаьршалла йист йоцуш ю, цуьнан яхь юй, дин дезар, цуьнан, иша шен генетически ца хилча, даже хьуна тахана Ӏемар долуш хӀуманаш дац, цунна цӀийца, цунна кхаьчна хӀуманаш ду уьш, и декъала. И бахьана долуш вай халкъ, къоман дог эцархьама, вай тӀехь ирсе дархьама, вай хийцаелла гӀаланаш, вай хийцаелла ярташ, вай урамаш. ХӀара-м тамашийна хӀума дай, дуьххьара сайна Ахьмад-Хьаьжин сурт доккха оццехь со яьржа гича, со ялхачу со саца а ца лора, суна уллехь кхин а нисъелла цхьа шо жима волу кӀант. ХӀокхо хӀара бахьана долуш къоман цӀе а, яьржи дуьнене цӀена хазачу, хаза яьржи, тӀаккха лерамца яьржи. Дера ду эцу дас-кӀанта хӀокху халкъана динарг доккха хӀума ду. Хан ца яьлча, ца хаадаллал, цхьа хан эш, и кхетархьама, вайн хилла дикачу балхах вай кхетархьама, шераш, баттанаш шераш кӀезиг ду, тӀаьхь-тӀаьхьа совкхетар ду хӀокху хӀуманах. Цундела хала некъ бу Рамзан некъ, жима вара, хӀинца ас мара а волле хьоста, сан шина кӀантал жима ву иза. Цуьнан ас ма-аллара, Зеламха сан шолгӀачу хенара вара. ТӀаккха юха, Дала Ӏалашвойла хьо олу ас. Дала Ӏалашвойла хьо олий. Иштта Рамзанах самукъа долуш, цкъа воьхна хьаьвзар воцуш, тӀаккха школехь хӀинца цунна шиъ диллина ахь, цуьнан дог даьтта ахь, оьгӀаз воьде, цунна мохо тоьхна, ле ара иккхина, ле дневник хьа ца елла, цкъа цкъа-м дийр дацара цо и шиъ, ой, ас кхана Ӏамийта ца мега, кхана Ӏамийта ца мега, кхана Ӏамар ю-кх бохур дара цо, тӀаккха дас шиъ тӀедиллахь, йогӀург тӀейиллахь, олий ма алара. ТӀаккха юха, хӀан-хӀа, хьало дневник аьлча, хӀа, дневник ю-кх хьуна. Ручка езий хьуна? Соьгахь ю ручка ала, шена иштта шиъ дуьллу аьлча, шиъ хьамалур яра. Кхеташ вара, хӀуманах сиха тӀекхуьуш вара. Истори, хьахий, къоман истори, нохчийн литература, мотт, массо а хӀуманах ира вара. Хьо хӀинца аса дешаран хьарамехь болх беш йолу дуккха а хан ю билгалдаьккхира аса программа йолалуш. Тахана хӀинца хьуна хӀун башхалла го хьалха хиллачу дешархошна юкъахь, тахана хьайна хьалха болчу кегийрхошна юкъахь, церан нохчийн матте, дешаре болу хьежам муха го хьуна? Вайн тӀекхуьу бераш оьзда долуш, гӀиллакх долуш, бераш ду-кх. Заманан хьелаш кхин ду дера, цундела нохчийн мотт хаар вайн халахеташ делахь гӀелделла. ТӀаккха дахаран хьелаш хийцаделча, цунна гӀелделла иза. Ну, мел чӀогӀа хаа лууш бу уьш. Селхана нохчийн синонимаш, антонимаш Ӏамош, 11 классехь занятеш ю. И массо а ас шайна еана керла хӀуманаш, керла дешнаш уьш дукха хазахеташ дӀаяздеш ду цара. Сирла йолуш, ийман долуш, тӀаккха оьзда тӀаьхье ю-кх вай кхуьуш. Ас царна дов ма до, шун ю, хӀара юьрт шун ю, хӀара мохк шун бу кхана бохуш. Дала мукъалахь царех вай тӀаьхье сирла хир ю. Уьш вайн я эшам болуш хила йиш яц вай и. Шайн-шайн дай хьахийча мел хазахета царна, ден дай хьахийча мел хазахета царна, къоман истори мел чӀогӀа еза царна, тохка бу уьш. ТӀаккха церан хьашташ кхин тайпа ду. Ну, жоьпалла дуй, шен цӀа, шен нен, ден цӀа, шайн тайпа боху жоьпаллан тохаллера ду. ХӀинца вайна гуш ду-кх Ахьмад-Хьаьжин Рамзан нохчаллехь доьзна мел долчу хӀуманна тӀебахуьйтуш, пачхьалкхан тӀегӀанехь боккха тидам бу-кх, Рамиз. ХӀинца цуьнца доьзна дара-кх цо стохка динна шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхор. Коьрта бахьана дара, цхьаъ бен долчу дуьненахь арадолуш нохчийн маттахь газета «Даймохк» ду-кх, церан 100 шо кхачар дара коьрта бахьана. ТӀаккха иза ларам бара-кх цо бина нохчийн матте. ТӀаккха бакъонаш хийцаелла нохчийн меттан грамматикехь, Рамиз, дукха яцахь хийцамаш бу-кх цигахь. Оцу хьокъехь хьайна хетарг алахьа, Рамиз, дешархоша, хьехархоша муха тӀеоьцу и бакъонаш хийцаялар? Соьга сан шича, гӀалас шаьш и болх болочу хенахь, шайн варианташ, хӀуманаш хьаяийтинчу хенахь, гӀеххьа аса кхечу тайпана сан хьежам болуш эцу делахь а, дерриге а хьалаьцна аьлчи, дика хета суна. Хьажалахь, оха я плюс а равно я, я плюс у равно ю бохуш, цхьана хьаьркаца ши аз хьадала гӀерташ дара тхо. ХӀинца йотированная ю-кх, йот ю вайн. Иза чӀогӀа вайн маттий догӀуш, тӀаккха вайна хьоме, вайна безаш болчу Ӏаьрбийн маттий догӀуш, иза суна, и реформа суна Ӏаламатча дика хета. ТӀаккха нохчийн дешнаш леладар, алхьамдулиллахӀ, дика ду дера. Суна тӀаккха хьехархоша а и сиха тӀеийци иза, уггар хала Ӏеминарг со хир ю-кх, и я дуьллуш, я меттан а дуьллуш, хьехар бераш мел чехка тӀеийца иза. ТӀаккха юха оха массанхьа оха хӀо графики тӀедаккхийча, хӀо алфавит тӀедаккхийча, хьегна долу къа латин оьцуш, тӀаккха арабский эцча ца магош, политика ца догӀуш, тӀаккха вай всё равно кириллица дара, и цунна вайн национальный тӀе юкъе тоьхна, и суна чӀогӀа дика хета. Суна, со реза ю оцу реформе. Дукхахболчу хьехархоша билгалдоккхуш ду-кх, талламан белхаш хӀинца гӀоле хуьлу, цигахь гӀалаш кӀезиг хуьлу олий. Талламан белхаш тӀехь и бакъ хир ду. И бакъ хир ду, хӀунда аьлча и дукха долу гӀалаташ, и я дилла ца хууш, ю дилла ца хууш, я хьалха дилла оха магош дац, деккъа йод доцучу дашана, тӀаккха ёлка заимствованная хьадеана долу дела, цунна диллуьйтуш дара, чӀогӀа проблемаш яра, ахь нийса билгалдаьккхи хьуна иза. Бакъ ду иза. ГӀалаташ кӀезиг ду. Царна и пхи-ялх орфограмма чӀогӀа царна дика кхетийчхьана, уьш пхи-ялх орфограмма. ХӀинца и дийца ца дезаш, а иза дина таблица яра оха доски тӀехь язъеш, я плюс у бохуш, ас ма-аллара. Иза и проблема тхан дӀаяьлла-кх. Суна-м хатта лаьа хьуна, хӀинца муха нисделира ахь хьайн корматалла харжар? ХӀинца со деша йоьдуш, сайн корматалла а хаьржина, цӀахь берш дуьхьал бара цхьаберш. ТӀаккха хьо деша яхана хан кхин а хьалха ю-кх, Рамиз, вай баккхийчарна ца лаьара зудабераш деша даха, хӀинца яккхий шахьаршка эр ду-кх вай. Шун доьзалехь хьол хьалха хьехархой, дешна нах хиллерий, Рамиз? Ца хиллера. Сан ненан да дешна стаг вара, хьехархо хуьлу-кх цуьнах. Дешна стаг вара иза, Тимас-Солтан-Хьаьжа Таймасханов. ТӀаккха юха цуьнан хьехамаш, цо ден къамел а суна чӀогӀа хазахетара. Кхин тхоьца тхан хьехархой хилла бац. Суна дуьххьара со лор бохуш дагахь яра. ТӀаккха ас конкурсное сочинение яздинера «Люди в белых халатах». Вай республикехь хӀетахь, в то время, это 60-е годы, конец 60-х, сан первое место баьккхина, со кремлёвские ёлки елле, ну, со яхуьйтур яцара нохчий ёлки Кремле, Москва. ТӀаккха со лор хилча, суна хӀинца точно, ас как на исповеди ба, суна хӀун дагадахара, суна дийца луург лор хилча, ас дан деза, суна дийца лаьа, дийца лаьа суна. И тӀаккха юха и лор ца яхийта, там только очно, алхьамдулиллахӀ, Дала массо а хӀума дика дӀанисдо бохург ду иза, со цхьана дийнахь шек яьлла, суна и хиллехьара аьлла со яц, со йоккха йиш ю-кх, сайна хьехархо соьга хийла баккхийчара, сан хенарчара, хьо дика доьшуш ма яра, хьуна хьехархо до, кхечахьа ца ваха велча ма водара олуш берш бевлла, эцу хьехархошна юкъахь дукха дика миччахьа бахалур болуш нах хьехархой хилла, болуш бу, хир бу. ТӀаккха цаьрца со лору ас. Суна ас ала дезаш дара. Сайн ала дош ду, хӀинцачул по наивности, по юношески, эццехь чӀогӀа олу моьттуш ма яра со. Эцо уверенность суна ницкъ белара, со сайх тешо. ТӀаккха суна хӀо дуьнен чохь кхин хӀун ду, со дуьхьал кхетча, ахь тхуна йина урок, ахь аьлла дагадогӀий хьуна аьлча, цул йоккха награда яц суна. Хьо, со дуьхьал кхетча, хьо тхан хьехархо ма яра, со дагавогӀий хьуна, ахь аьлларг, ахь и ма элара, ахь важа ма элара аьлла, ас аьлларг дац. Суна цул йоккха награда яц суна. Агайна эс Рамзан, эс дийнахь стихотворение, без запинки, еха стихотворение он. Цо где-то пхоьалгӀа, йоьалгӀа классехь бен. Цул тӀаьхьа хилла программа яц хьуна иза. И нохчий маттара. ГӀар аьлла хӀо шен халчу хьелашкахь, хӀо шен цуьнан мел дукха хӀуманаш ду цунна тӀехь, мел дукха болх бу иза. ХӀо къомах, махках жоп делла ца Ӏаш, хӀо Россин пачхьалкхехь тӀехь шен голос йолуш къонах ма ву и. ХӀаъ, жоьпалла долуш, даржехь волуш. ГӀар аьлла дӀахӀоьттина стихотворение, ахь суна пхиъ ма диллара аьлла, со марйоьлча, что может быть выше, лучше, дороже? Нохчийн матте безам кхоьллинарг мила вара? Нохчийн матте безам кхоьллинарг и сан нана яра. Юшаев Рамзан бохуш учитель вара сан, сан хьоме учитель вара сан, Юшаев Рамзан Юшаевич бохуш. И цо школехь, цӀахь сан нанас, сан нана дош хаза долуш яра, цунна иллеш хаьара. Со университетехь доьшуш волчу хенахь, зорбане арадаьлла доцу илли цо суна дала а делла, Эльмурзаев Сиражди бохуш, учёный, профессор волуш вара иза. Цуьнца цо чӀогӀа и хьаязде аьлла, и цунна эццехча, и велла хилла, церан квартире чу цхьаьна яллас иза дукха хан ю иза. ХӀетахь дуьйна сан нанас, цӀена бакъдолуш сан нанас делла суна и нохчийн дош, и нохчийн мотт безар, тӀаккха цо иллеш алара, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа юкъахь волуш иштта цхьа хӀума дуьйцур ду ас. Тхан белхий бара, тхан ненан белхий бара, хьаьаш йогӀуш. И хьаьаш баккхийчарна хуур ду иза, арахь тӀоьрмиг чу йиллина тӀе гӀаж хӀума а тухий, гӀехь юха а йой, чу йохьий, чари чу йохкий, и хьаьаш йохар. ХӀаъ, юха, иштта йогӀуш ерш. ТӀаккха тхо дерг ду, Ахьмад нисса йолу цхьа, со 24 августа, он 23-го йолу цхьа шо жима ву иза. Цул йоккха йиша ю тхо, иза юкъе, Ахьмад тхоьл массарел жима ву. ТӀаккха юха тхан нанас босхаз бежо аьлла, илли эни, зорбанехь дац и, хӀинца дац и зорбанехь. И илли эццехчий, Эльмурзаев дӀаваьлча, Дала декъал войла, дӀаваьлча кхечи со. ТӀаккха юха эца босхаз бежо, эца илли юкъехь, тӀаккха юха теркал дехьа буьйлуш, гечо лоьхуш хиллера, тӀаккха лехнарг дац гечо, чекхваьлларг ду гечо, аьлла, нохчий дехьабовлар, аьлла, иза дийци, и кӀант ма тхо массарел жима вара иза. Хьанех элира цо тхан нене: «Кхана суьйранна цхьачара хьаьаш ас айса йохур ю, ахь суна иллеш бохур дуй», аьлла. Цунна и мел дагахь лаьттина, цул тӀаьхьа и муфти волчу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа муфти волчу хенахь, тхан ненега мара а йоьллина, Давис, хьоьций охьа а хиъна, хьоьга иллеш бахуьйтуш, ши-кхо суьйре яй, сатесна ву хьуна со, элира цо иза тхан нене. А тхан нанна мотт хаза бара, бийца хаьара цунна, цуьнгара ду сан иза. ТӀаккха и школехь, и сан цӀахь, и сан нанас латийна и цӀе яц, и латтош, и поддерживать еш, и учитель вара сан, нохчийн меттан учитель вара иза. Со деша яханчу хенахь соьга цхьа цомгуш хаьттича, цигахь нохчийн мотт хууш бацара, я-то на филфак поступала, а национальное отделение, суна нохчийн мотт хаьа аьлча, шина шарахь тӀелелахь, нохчийн мотт хьехархо хир ю аьлча, суна сайна чӀогӀа лаали, хьо хьан Ӏамийна аьлча, и цунна благодарственное письмо яздира цара. Тхайн нана ала эхь хийтира суна, хӀинца хьоьга санна, Рамзан Ишаевич Ӏамийна элира ас. Иштта эцу адамаша суна гӀо дина-кх сайн мотт. Дуьнен чу уггаре а хьалхаре а, безе а, хьоме а хета, мелла а и дика бийца гӀерта лаам бу-кх сан. Тахана хьоьга хеташ, хьехархочунна, дешархочунна дай-наной юкъаметтигаш муха хила еза? Рамиз, хӀинца ахь суна со школе яхана шераш дагадахийти, баккъалла мел ларар, мел дукха безар вайна вайн хьехархой, Рамиз. ХӀинца вай чуьра арадолчу хенахь, вайга дас-нанас олуш дерг дара-кх, хьайга аьлларг делахь, суна тӀе цхьа арз ма даийталахь. Юха шайна и хьехархо гича, цуьнга кӀегӀаре йора-кх цара, Рамиз. Тоха а мегар ду хьуна, дов делахь алий. Оццул цхьа дика юкъаметтигаш яра-кх вайн хьехархой, дай-наной, Дала декъал бойла уьш массо а, Рамиз, оцу хьокъехь хьайна хетарг алахь. И кхетош, кхиор болх аса дешархошна дӀабахьар муха хӀоттийна ду ахь болх бечу школехь? И сан школа тхан школа ю, сан кхин хилла яц, кхин хир йолуш яц. Эцу сан школехь со эцу доьшуш хилла, цул тӀаьхьа со хьехархочун болх бина аса. И школа хасто ала доцуш, тхан даимна а хилла, деца-ненаца юкъаметтиг чӀогӀа хаза хилла. ТӀаккха хьехархо, юьртара хьехархо, иштта вовшийн ца кхеташ меттигаш еана, тӀаккха тар ца белла меттигаш еана. Но и цуьнан бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, хьехархочунна хаа деза, и хьехархо шен болх дӀа балха а вахана, цӀа веача и дӀаволуш вац. Хьо хи да водахь, хи тӀехь хьо хьехархо хила веза, туькан чу ваханехь, туьканахь хьо хьехархо хила веза. Везий? Вот. Нагахь санна, это состояние твоей души, и хьехархо, хьуна цхьа цуьрг хала дац хьуна, хьо эцу юьртахь, хьо тӀеоьцур ву хьуна, ахь шайн доьзална бина цатам хӀума, уьш хьовсур бу хьуна, орамехь мичара хьадара те аьлла, хьовсур бу. ТӀаккха суна кӀезиг гина, башхалла йоцуш болу хьехархой кӀезиг гина суна, алхьамдулиллахӀ. И хилчий, и юкъаметтиг, и ца кхетар хьала, со урокехь хьехархо ву, араваьлчи со вац бохуш долчу адамашна ду, и царна болх бан хала ду церан, къа ду болх иштта. ТӀаккха, я гӀалахь кхечухьа хьехархо араваьлча уже вевзар вац и, хьехархо вац иза. А юьртахь, цхьаболчара хала ду юьртахь хьехархо хила олу, суна чӀогӀа хазахета юьртахь хьехархо хила. ХӀунда аьлча сайн дог-ойла, сайн дуьнене хьежар, сайн кхетам суна дӀалело, дийнахь-буса дӀалело аьтту баьлла-кх суна. И сан дахар ду иза, и сан болх бац. Хьехархо юьртахь хилча муххале а вовшийн бевзаш бу. ТӀаккха туьканахь, хи тӀе вахча, массанхьа хьехархо хила везаш ву-кх и, хӀунда аьлча и массарна а вевзаш ву. Цундела, Рамиз, хьехархочун уггаре чӀогӀа лаам муьлхарг бу? Хьехархочун уггаре, хьехархо цкъа тенах кхоьру аьлла эр дара ас хьоьга. Хьехархо чӀогӀа кхоьру шен дешархочух гӀалат даларна, мел воккха хилчий, цхьаннахь цхьа хаза доцу хӀума даьлла аьлча, лов олий, ас мичахь Ӏадвитте иза, ас мичахь петуьйхте цуьнах, ас и мичахь тӀе ца озийте олий, со сайх ледарло мичахь яте олий, кхерало со. Суна и сайн дешархой цхьаберш Ӏилманца болх бан буьйлабелларш бац, сайла Ӏилма церан совдаьлча, фойме кура йолу со, со йолуш санна, сайла уьш, церан Ӏилма совдаьлча. ТӀаккха юха ма оьзда кӀант ву хьанех, оцо и дира, вукхо важа дира, эца дийнахь, суна хӀара награда лочу дийнахь, суна тӀевеанчу кӀанта шен классера гӀийла миска кӀантана гӀо дина. Аса а дара, эцу суна тӀевеанчу кӀанте баркалла ала дезаш цо тхан цхьаьна аьтто барна. Но эцу кӀантана, шайн классе кӀантана дина гӀо дац, и аьлча важа ала ца элира ас. ХӀун олу цаьрга? Эцу дийнахь элира ас, 3-чу октябрехь. Аша хьанна дина дика суна дина ду шуна, суна хьакхочу шуна иза. Хьуна Дела реза хила, ахь суна дина хьуна и дика. Хьо дика кӀант ву аьлча, со дика хьехархо хила хьуна. И ду-кх. Церан дахар, церан кхиамаш, церан оьздангалла, церан яхь. Иза сов мел йийлар. Хьуна ток хуьлу хьан дог, тӀаккха ас ма-аллара, кхерам хуьлу хьуна, гӀалат далан кхоьруш, къаьстина жималлех. ТӀаккха ас сайна вай вешан эхь суд еш ма ду вай, кхелахой ма ду вай. Ас мичахь, со мичахь эш те цунна бохуш хийла ойланаш йина. Хьо хьехархо хилла ца Ӏа, иштта долуш дика а ду-кх вай хӀоранна а дахарехь, йоккха меттиг дӀалоцу вай доьзалш. Рамис, хьо ненан ю, денан ю. Хьан доьзалехь цхьаммо хьехархочун корматалла хаьржиний? Дера хаьржина. Сан сайн доьзалехь сан йоӀ хьехархо ю, нохчийн меттан, литературан хьехархо ю. ТӀаккха цунна шена кхин факультет харжийта шега, шена нохчийн мотт факультет еза аьлла, нохчийн меттан хьехархо ю сан йоӀ, школехь балхахь ю иза. ХӀинца кӀентан ши йоӀ ю сан, цхьаъ хӀошара йолуш ю, нохчийн меттан хьехархо, нохчийн меттан литературан хьехархо ю, шолгӀаниг кхоалгӀа курс яьлла чекхйолуш, шолгӀаниг ю. ТӀаккха сан цӀийнан да хьехархо вара, физики, математики преподаватель вара иза. Ну, иштта цхьа несколько династий хуьлуш санна, нисделла тхан. Ну, эцу сайн доьзална, сан нанас суна елла и марзо. Эцу сан доьзална и ненан мотт ас царна безарехь, сайн доккха дакъа хета суна. Хьайгара доккха масал гайтина-кх ахь царна, Рамис. Хьайн нохчийн мотт безарца. Гой хьуна мел доккха хӀума ду и, Рамис. Ас билгал ма-даккхара, шу зеделларг долу хьехархой чохь хилар, балхахь хилар, мел доккха хӀума ду и, Делан ниӀмат ду-кх и, Рамис. Сораза билгалдоккху иза. Дала дуккха а даха дойла шу тхуна, тхан лераме, тхуна дукха дезаш долу хьехархой, тхан дахарехь, тхан хӀоранна а дахарехь, иштта дӀалоцуш йолу меттиг кӀеззиг яц-кх. Баркалла хьуна, Рамис, хӀокху программехь дакъалацарна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан совгӀат, Рамис. Дела реза хила хьуна. Мухьаммад Дикаев дешнаш ду-кх, нохчо ву со аьлла. Нохчийн маттах, нохчийн махках жимчохь дуьйна дозалла дина. Со йилхина масийттаза, айса уьш произносить дечу хенахь. Нохчийн маттах, нохчийн махках жимчохь дуьйна дозалла дина. Дала мукъалахь, царна юкъехь ду-кх вай. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин лелан хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана тхан съёмочный тоба хьошалгӀахь яра Ахьмад-Юртахь хьехархой АлхановгӀеран доьзалехь. Вайн къамелехь дакъалоцуш яра муниципальный бюджет юкъардешаран хьукматан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах лоьмарца цхьаъ йолчу юккъера ишколан хьехархо, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу орденан кавалер Алханова Рамис. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.